Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surhí. Arkanolla buddí dibar komicon banaiyé dé híbar nomainda ókkol foóñiccé Bangladecór Dhahat. Malaysiat asé dé Rohingya somajor uzu icára gorí nizoré nize kabil banaibólla mocora diyé Islamic NGO ókkole. Muslim ummotolla amno adde Pas lattát ham gorí zaibo hoiyé Malaysiar Prime Minister Najibe. Boli bazar adde Tomburur bor rastattú aza gorédde Rohingya ókkolore dhahañti gorér militariye. Rohingyar babote Malaysiar hókumotore cabaci diyé New Zealande. Bidecór hóboror surhí. Donald Trump furafuri NATOr fisé asé hoiyé Briticor Prime Ministere. Grisor refugir ettefak báñgi felaibó buli hoi dóñk lagai hoiyé Turkiye. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibólla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Rohingyar mamalar uore mocora goríbolla Kofi Annanor soddarir tole banaiyé dé Arkanor buddí dibar komiconor tinzon nomainda Bangladecór razdán Dhahat foóñiccé. Tinzon nomainda hítara Bangladecót 4 din tákibo dé héçe, yar bútore mojbur aní sáhara loibolla Bangladec fara giyé goi dé Rohingya ókkolor héçe zai tahákit goríbar asé dé híyano zana giyé. 65,000 lóti Rohingya ókkolottu mojbur aní Bangladecót zai sáhara logo foijjé buli insáni hókkor dhaiyottu lekédde mozin zana za. Malaysiat asé dé fura Rohingya somajore hókumot adde ar oinno kiyór uore bicí darmudar gorí no táki, nizoré nize elomot adde oinno oinno ham ókkolot kabil banaibólla Institute of International Islamic Cooperation hóde IKIM tonzime Rohingya ókkolore hoiyé. Ar Rohingya ókkolottu húciyar onsa, tuáñra Malaysiat sirif foran basaibólla aiccó dé noó dé híyano hoiyé. Ziyánolla tonzim híbar torfóttu Malaysian ókkolore aros goijjé dé ki buli hoilé, Rohingya ókkol hár hók loi nizor decót wafes zai fare fán tuáñrattu modot gorí za foribó buli IKIM tonzimor ciyarmen Datu Zahidi Zainul Abedine gelde hailla Mosjid Wilayat Rohingya ókkolor duar mojlis goijjé dé híbar baade riportar ókkolore hoiyé. Duar mojlis híba IKIAM adde oinno NGO ókkol mili entezam goijjé, zibát National Disaster Management Agencyr naib Director General Dato Muhammad Yusuf Waziro házir accíl. Muslim ummotolla buli Malaysiar hókumot soladde party UMNO Islamic Party Pas loi mili ham gorí zaibo buli Malaysiar Prime Minister Najib Razake hoiyé. Aiyédde macór 3 tarikót Rohingya ókkolólla jaáñs loi hána de feçaibar purugaram cúru goríbo de híbat ó sáñt táibo buli hoiyé. Rohingya ókkolólla hánar modot de feçaibar babote aiyédde macór 3 tarikót goríbo de purugaramot Pas ó házir táibo buli acá gorédde híyan Prime Ministere hoiyé. Atas isu kepentingan ummah, seperti isu Rohingya, kita dapat berada di atas pentas yang sama. Dan saya diberitahu bahawa pelancaran kapal kita ni, flotilla, pada 3 hari bulan Februari ni, insya-Allah, PAS juga akan hadir bersama untuk Tomburu thoónottú Boli bazarot zade bor rasta bái aza gorédde Rohingya ókkolóre militariye dhahañti gorédde híyan hóbor faa giyé. Tomburu Boli bazaror bor rastar mura hañsat militari ókkol lukai táki gelde hailla biínna 9 baze motorsaikel loi adde saikkel loi aiyédde Rohingya ókkolóttu dhahañti gorí malsamana hári lofélaiyé buli cíkar boinné de ekzone hoiyé. Malaysiar hókumote Rohingya ókkolóre bidda cíkai hamot gólaibolla saádde híanoré New Zealand-e Malaysiar taarif goijjé. New Zealand-or immigration minister-e Malaysiar Deputy Prime Minister Dr. Hamidi loi Malaysiar plan híanoré kamiyab goráibolla biyasana goijjé ar Fúañti fúañti Ruáingar mamalalla hañi barádde híyanot Malaysiare cabaci yó zanaiyé. Bidecór hóbor. Amerikar president Donald Trump e sóngori presidentor ham gosí loi baade foóilabar bidecí lidar hísafe Briticor Prime Minister Amerikat beraito giyé. Briticor Prime Minister Donald Trump loi mitin gorí baade Donald Trump furafuri netor fisé sáñt asé bóli hoiyé. Gelda hailla Amerikar White House ot press conference goijjé de ottót hotá yían hoiyé. Ziyánor babote Donald Trump e yar age ulda hoilde asé. Turkir militarir nakam enkilafor baade Turkir militari ancto zon Grisot dagil goi de hítarare Turkit wafes dibolla Grisor adalotottú inkar gorí baade Turkiye Gris loi goijjíl de rifuji ettefakore báñgi felaibó bóli Turkiye dóñk lagai hoiyé. Hítarare Grisot sáhara diyé bóli hoiyé, lekin hítara Turkir nozorot hosurbon ókkol. Ar Vision soyó ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.